ကံတေဆာယံတေယံနှလုံးသွင်းချက်တေယဘေအာယုံပြုချက်ယနေ့သာသနာနေ့2550ခုနှစ်ကောဇာတက္ကရေ1350ခုနှစ်ကဆုံလာပြီကျော်၄ရက်နေ့ ခရစ်တက္ကရေ2024ခုနှစ်မေလ24ရက်နေ့ဩစတြေးလျနိုင်ငံစစ်ဒနီမြို့ဗီလာဝရက်ွယ်ဟီဝါလန်အမှတ်38ပါရမီဓမ္မရိတ်တာအတွင်၌ဆွမ်းနဂါဆွမ်းအမအလှဒကအလှအမ ဓမ္မဒါနကုသိုလ်ရှင်အတိတိတို့ဤပစ္စယနုကဟကိုခံယူကဝေယဝဆဆောင်ရွက်ကြဘေးကုံသောသူတော်စင်ပေါင်းတို့ဤလောအားဒါနကိုခံယူလျက်စီရင်ခြင်းမှပြုလုပ်အပ်သောမောကုတ်ဝိပဿနာသစ္စာဓမ္မတပင်နေညအလုတ်တင်အလုတ်ပေးအချိန်ပိုင်းဆယ်ရက်အတိတ်ထံအထူးတရားစခန်းပွဲကြီး၏ ရှိယမြတ်တော်နေဣရှိယမြတ်တော်နေဖို့ဤညနေပိုင်းလေနိုင်ခွဲမှာငါးနိုင်ခွဲချိန်တိဟောကြားအပ်တော်နိဒါနဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒခန်းနှင့်သစ္စာတန်ယုတ်ပါဠိတော်ခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်နှင့်ဓမ္မသင်္ကနီပါဠိတော်ဝိသုဒ္ဓိမေအထကရာနှင့်မဟာတိကာ မဟာတတိပဋ္ဌာန်ပါဠိတော်တို့ကိုအခြေခံ၍ဟောကြားအပ်သောဝိသုဒ္ဓိခုနှစ်ပါးယထာခုနှစ်စဉ်ဥပမာပြဝိပဿနာအလုတ်စဉ်တရားတော်ဤတရားတော်ကြီးကိုမဟောကြသည်မီမနာကြားကြသည်မီတရားပိုင်းရှင်ဖြစ်တော်မူသော သုံးလောကထွဋ်ထန်းတပ္ပိညုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီး၏ဂုံတော်ကိုအာယုံပြုပြီးတော့နမောတတ္တသုံးချိန်ဖြင့်ညဉ္ညာဖြဖြကရောလိုက်ကြပါအောင်စုနမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟတော်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တ နမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝါတော်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တဟောတိယောနာတုပါရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓဤအလိုတော်ကြ เจตุรอศีอรหันตตสุဖြစ်တော်မူသောမောဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဉာဏ်တော်ကိုဥဋ္ဌိမထားပြီးဟောကြားနာကြမှာဖြစ်လေတော်ကြောင့်ဆရာတော်ဘုရားကြီးရေတာတီကုံးတော်မူခဲ့သောမူလနှစ်ဖြာလင်္ကာဆောင်ပုဂ္ဂိုလ်ညဉ္ညာဖြပြရပ္ပုဇောပြီး တယ်ဝဲစမ်းပါတရားကိုများနဲ့ဘုရားအစမြတ်မူကဝိသုဘာနိကာလဆုံးပြရှင်ရနေစေဣရှိဝေကိုအလွေချမ်းပါတိစေအပ္ပိသာသနာပါတို့ရောဤအလုံးပဲလက်အုပ်ချီကလေးတွေချထားမြတ်တတ်သောဣရိယာပုတ်ဖြင့်စိတ်ချမ်းသာတယ်လို့ထိုင်ပြီးဟောကြားလက်တန့်သောတရားဓမ္မများကိုအာယုံတပါးစိတ်မသွားပဲဆက်လက်နာယူမှတ်သားနိုင်ကြပါပြီတို့အလုံးယောဂီအပေါင်းတို့တော်ကောင်းတို့တို့သူတော်ဆင်များယနေ့နာကြားချမ်းရမယ်
Witaudi kunapa yatha kunasin upama pya wimatana alausin taya sura bhojino pidaka do le ma so yin mula panata pali do ratha winika tong so do dilo la kha ba de ara di taya phit po ya chin ye ajang chin ya akara ga do pi o bhojino dhamma katika aya ma ida de bwe ya do mu de mandani pounin ma ji ya ta Asin pouna ye, matapa? Dhammakatika ayama, idede bwe yara mude, mandani pounima jiye, ta asin pouna ye. Aro, asin pouna boli, dhammakatika ayama, idede bwe yara suraga, idede so nyumalu pyo ya ye, tiya hodet niyama. อตาสงอหลนสงอกองสงอตอสงอเมษสงลูกชินอเมษพุทธะเยชวยนุฏฏอกะณีไปတော့มาชีมวนไปတော့มาบวชตะสิอันเน้นတော့มุขันยะเดอศีกองอศีเมษดิบ่อิเตตะบวชนะเนี่ยอเส้นดำหมดเนาะพระองค์ศีกูတော့เนี่ยกูดอไตชินุฏฏอกะณีတော့อ๋องาพระเยเตย่าတော့ดิกูงาพระฮอดจะเตย่าတော့ดิกูลูดิกูงาปอก ขันธัญญะยะตบะอ๋อเปาะปะระเนี่ยมางาอิจิตตาอศีปุญณะติอตาซุอลนซุอเมษซุเมนโตเอดิโลเลอมีตัดไปดาเนาะถ้าจังมะลุตมะกติกะอะยามาอตาซุอลนซุอเมษซุผิดะอศีปุญณะเอปิ๊ดอปัญญะอะยามาพะยาปิยอตาซุอลนซุอเมษซุงะบะตุโลอศีตาริปุตตระเอถ้าจังมะลุปัญญะอะยาอิตะเดปวยะดอมุเด အရှင်သာရိပုတ္တရာရေအိယဟန္တာကြီးနှစ်ပါးတဘာနဲ့တဘာအမေးဖြေပြုခဲ့တဲ့အတွက်ဒီတရားပေါ်လာတယ်လို့မှတ်ရမယ်နော်အဲ့တော့သူတို့နှစ်ပါးဒီအမေးဖြေလောက်ကြတယ်ဆိုကြတဲ့ကဟိုပုတ္တဇဉ်အတွေးလေးနဲ့ပဲနည်းနည်းတွေးကြည့်လိုက်ဟိုသူတို့နားမလဲလို့သူတို့မသိလို့တဘာနဲ့တဘာအမေးဖြေလောက်တာလားနောင်လားနောက်သားတွေအတွက်လားနောင်သားတွေအတွက်ပါဒါရှိရှိမှသူတို့အတွက်ဆိုတာပြောစရာမလိုတော့ဘူး ဘာတို့ရဟန္တာဖြစ်နေပြီ။အဲလိုသဘောပေါက်ပြီးနားလည်ပြီးသား။ဒါသူတို့နှစ်ပါးအမေးပြေလောက်တဲ့ဆိုကြတဲ့ကိုကတွေးကြကြ။ဒါနောင်လာနောက်သားတွေအတွက်။နောက်နောင်ကျင့်သုံးကြမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီအစဉ်ကလေးပါမပါအကဲခါပြီးတော့ဒီအစဉ်အတိုင်းလွေးရကြပါကွယ်လို့မပြောတော်လဲပြောပြီးတကယ်တော့ဒါတပါးနဲ့တပါးအမေးပြေပြူသွားကြတယ်။ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့တော့ဖြစ်ပုံလေးကဖြစ်စဉ်လေးကဒီလို အရှင်ပုံနာကကောတံပီမှာတရင်တုံးတယ်အဲ့ဒီအချိန်ကဟိုအရှင်ပုံနာကကောတံပီမှာတရင်တုံးတယ်တရင်တုံးညတရင်ရသည်တရင်တုံးတာနော်အဲ့တော့တနေ့ကျတော့အရှင်ပုံနာရဲ့တပည့်တွေဟာတာဝတိမြို့ကိုရောက်လာတယ်ရောက်လာပြရားဖူးရင်ပေါ့လေဟွာဆုံမဲဟွာကတ်မဲပေါ့အဲ့လိုရောက်လာကြတော့ဖခင်ကမေးလိုက်တာဘာသူရဲ့တပည့်သားတွေလဲအရှင်ပုံနာရဲ့တပည့်သားတွေပါအာအရှင်ပုံနာဆိုလို့ရှင်ဟောပြောကောင်းတယ်မောင်တို့ဘယ်လိ
ဘုံတွေးတယ်လို့ခေါ်တယ်။တာနာပြုတယ်ဆိုတာကတမားသူရဲ့နှလုံးသားတက်ကိုဘုရားရဲ့အမွေနဲ့ဘာတွေပေးခဲ့တယ်လဲ။ဘယ်လိုအသိဉာဏ်တွေပေးထားခဲ့တယ်လဲ။ဘယ်လိုအယူဝါဒအမှားတွေကိုပယ်ထုတ်ပေးခဲ့တယ်လဲ။ဘယ်လိုအယူဝါဒအမှန်တွေရိုက်သွင်းခဲ့တယ်လဲ။အဲ့ဒါအရေးကြီးတာ။နာမည်ကြီးဆိုင်လို့ဆိုင်ဖို့ကြီးတာနာမည်ကြီးတာကအရေးမကြီးဘူး။လူအိုးအိုးအိုးတုံတုံတုံနဲ့ အမအမအကြောင်းအကျိုးနားမလဲပဲနဲ့ဝမ်စမောလောက်တိုင်းနာမည်ကြီးတိုင်းမှန်ပြီလို့တော့မယူနိုင်ကြနဲ့ဘောကြလားအနှစ်ကိုရှာရင်အကာကိုဖယ်လိုက်အကာကိုပြည့်အနှစ်ကိုရှာဒါကြောင့်အတာရီတာရမတိနောတာရိစတာရဒတိနောတေတာရနာရိကစံတိမစ္ဆာတင်ကပ္ပကောစရာတာရင်စတာရတော့ညတ်တော်အတာရင်စအတာရတော့တေတာရအဓိကစံတိတမ္မာတင်ကပ္ပကောစရာတဲ့အတွေးကိုအကျံစီယူစမှန်ကန်ကြဖို့တော့မလိုလားလို့သလားဟဲ့
ဒါနာမည်ကြည့်တာမကြည့်တာအဓိကမဟုတ်ဘူးလူနေချင်းများချင်းကအဓိကမဟုတ်ဘူးရှိတဲ့လောက်လူကိုသဘောပေါက်အောင်နားလည်အောင်ပြောတတ်ဖို့အရင်ကြည်လာကြည်လာရေးရှိပါရဲ့စေတနာမေတ္တာထားပြီးတော့မှကိုယ်စီရောက်လာတဲ့တယောက်ဆိုလဲတယောက်နှစ်ယောက်ဆိုလဲနှစ်ယောက်ရောက်တဲ့လူကိုအမြင်မှရောက်အောင်လုပ်ပေးဖို့တော့မလုပ်လားလို့သလားဟာဘယ်နည်းနဲ့ มันน่ะปัญญาရှင်มันทําไม่มายกิโลหกก่อนล่ะเบลุซุ้มมาเลยสิเบลุอมิมันไปเลยสิเลยฮ่าเบนี้เนี่ยอ๋อๆถ้าตึกนําไม่จีดาเว้ยโอ้นําไม่จีดายิมๆเบลุจิตน่ะเลยด่ายิจีดาพ่อนี่ไงๆตรงอ่ะจอมแม่ตีโหปริยัติสาตนัยกะนี่ไปแล้วมาอมรปุราเมมหากันดายงจ้องตัดจีโหเปี่ยวชุดออกมั้ยสรุปตีโหสรุปพระยิชอกตาชอกตีโหสรุปพระยิสิมาพ่อนี่ล่ะดีมูลาดันอเงรันอลัตตัน ไอ้อสินนี่ยกขึ้นมาป่ะเนาะยกတော့ဒါအလက်တန်းနေတော့အခြေခံတက်မယ်ဆိုတော့ဆရာတော်ကြီးကဆရာတော်ကြီးကမောင်းသူနဲ့နားတဲ့ဟိုမဟာကဏယုံကိုဘာဖြစ်လို့သွားချင်တာလဲတဲ့မှန်ပါဗျာအတူတော့မဟာကဏယုံចောင်းတက်ရဲ့ပရိယတ်တိစာချနီးစနစ်တွေသူကလူချင်းလို့ပါဗျာအဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှသူကရလို့ရှင်ဒီမှာပြန်ပြီးတော့မှအမွေဆက်ခံနေပြန်ပြီးတော့သာသနာပြုကျင်လို့ပါဗျာဆိုတော့အေးအေးငါတပိမမှတ်ထားတဲ့ ဘယ်လိုနေတယ်ဗမာနေတယ်ဆိုတာထက်ဘယ်လိုနေတယ်ဆိုတာအရေးကြီးတယ်တဲ့ဒါဒီစကားလုံးသိကောင်းလားဗမာနေတယ်ဆိုတာထက်ဘယ်လိုနေတယ်ဆိုတာအရေးကြီးတယ်ဒါအရေးကြီးတယ်နော်နိုင်ငံခြားဩစတြေးလျမကလို့အမေရိကန်အင်္ဂလန်ဘယ်မှာပဲပြန်နေအောင်နေနေဗမာနေတယ်ဆိုတာထက်ဘယ်လိုနေတယ်ဆိုတာပဲအရေးကြီးတယ် ရှင်းမရှင်းလားဟုတ်လားဘမာနေနေကိုကိုကိုကက်တင်နိုင်တဲ့အလုပ်မလုပ်နိုင်မြန်မာပြည်နေလဲအပယ်သွားရမှာပဲဩစတြေးလျနေလဲအပယ်သွားရမှာပဲအမေရိကန်ရောက်လဲအပယ်သွားရမှာပဲကိုကိုကိုကက်တင်တဲ့အလုပ်မလုပ်ရင်ဟုတ်လားဟေးဒါကြောင့်မလို့တကယ်တမ်းကျတော့ကိုကိုကိုကက်တင်တဲ့အလုပ်လုပ်တတ်ဖို့မလုံလားလို့လားဘမာနေတယ်ဆိုတာထဲဘယ်လိုနေတယ်ဆိုတာအရေးကြီးတယ်ရှင်းမရှင်းလားဟေး လူသားဆန်ဆန်ကိုကိုကိုကက်တင်နိုင်မိမိအကျိုးအများအကျိုးတည်ဖို့နိုင်တဲ့ပရမတ္ထလူသားစိတ်ဓာတ်မြင့်မားတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့နေထိုင်တတ်ဖို့တော့မလုံလားလို့သလားဟဲ့ကဲကောင်းပြီဟိုမှာကြည့်မင်းတို့ကိုဘယ်လိုဆုံးမလေးရှိသလဲမင်းတို့ဘယ်လိုပြောဟောလေးရှိသလဲမှန်ပါဗျာသူကိုယ်လည်းမြတ်တော်အကျင့်ခန္ဓာဉာဏ်ရောကိုကျင့်သုံးတော်မူလေးရှိပါတယ်ဗျာတပါးသူကိုလည်းမြတ်တော်အကျင့်ခန္ဓာဉာဏ်အ
cara tu dia dia tuan sama payah taruh kau dek tong tang payah taruh kau mu dek tong tang buku payah taruh kau mu dek lo payah taruh kau dek dan cari ni ada belul baca payah taruh kau tuan tuan sang solo alimah tak ada tuan songsang kanai dolly alimah tuan songsang apa songsang songsang lah ya alimah mama payah oh simpong naya debi dia พญาน่ะยောက်ล่ะลูกอ่ะพญาเนี่ยอเมผีลงนี่ลูกอ่ะพญาก็วันเหมี่ยววันตาเนี่ยตาธนาปิ่ดาโกวันเหมี่ยวลงลูกถ้าตารู้ขอได้อาตมาพญานี่ซะมาไม่รู้อ่ะอศีปุญณะเนี่ยตะบี้ดิบาพญาอ๋ออศีปุญณะอี้ดิ่ตะคู่จ้าแก่ดิเด้พญาเอ้ยเปียซะเปียซะโหอศีปุญณะนี่ตะเด้งวาละจุ๋ยพญาโหพูยเนี่ยจั่วละมั้ยลูกเปียเด้พญาฮะเมงคลาตะเด้งมั้ยกว่ามงคลาตะเด้งมั้ยหิ มิอศีมงคลน่ะตะมันบ่งาศีเนี่ยธรรมกติกะอย่าเอตะเตบ่อย่าดาอล้นต่อดาเตยฮ้อก้องน่ะตุ่ยจินไล่ดาตุ่ยจินไล่ดาดาน่ะตะเด้งว่าล่ะจั่วสุบาสุบ่ะตะเด้งว่าล่ะจั่วว่าละตะวาละหมี่อ๋อนี่แหละแต่อศีมงคลน่ะตะเด้งว่าล่ะจั่วละยောက်ล่ะยောက်ล่ะกะพะยาเนี่ยดีตาตะไลกิสสะเปียวเปียพะยาตาลุดิขอขอแล้วอศีตาลุบ่ล่ะอศีมสวอะไดมจาจ้ะละตะบี้กูตั้วหล่อต้มสงสารน่ะพะยาตาลุขอได้บ่ตู่ด้วยแหละหาอศีมงคลน่ะ
ตัวเนี่ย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 เนี
ตัวเราหูยาวเลยตัวกูลิ้นในกว่าเราบอกเนี่ย
Alau jawab dia soal, siapa nak? Ria nak tiga nyonya saya kau nak? Alangkah ni dah mau tu lah. Alangkah ni dah cemasin. Amnya tu elok elok elok. Malam itu ya kanak kanak saya soal saja. Soalnya bila anak balik, ni bangun awam pun ni lah. Bangun awam pun ada. Eh, dah aku ni dor dah terma pak wen sahaja lu kore. Tapi siapa yang ada ibu keliru? Eh, anak siapa nak aku yau? Yau ni yau yau terima orang orang tu lepas. Negeri ni kena dia. Kena bila mah ada dia bila dia beri naik ti. Ma, ma lina ya sen lina ya negara mah caw naik ti. Eh, alam juga, no. Dia dah jual ngadi dan lina ini cakap ngadi ni orang tu mampu wajah me, sura awam bin dah. Dan ni sentari bau dah kalau jauh lah, jauh lah. Anak nak dorai jauh le jauh lah. Cilai do sembau nak ni orang tu mampu wajah na. Yang nak cina dia dah bong. Dan ni orang tu mampu wajah na sura kali. Sembia cina ni orang tu mampu mak tarai cina. Mimi lewen ni orang tu mampu mak tabah si dah. Sudah dia dah jual video. Niro dah tambah wanza lagi deh. Ada niro dah tambah pak wanza lah. Niro dah tambah pak. Niro dah sejuk dah. Tambah pak sura ayam biu ni lah. Kau bina wanza tu dah ada macam lu tes biar sekelom mana. Tapi ni bangun ayam biu ni dia biar apa? Ye biar eh. Tapi ni bangun ayam biu ni. Tapi ni bangun ayam biu niro dah sejuk dah. Balik niro dah bau biar lah. Sedih saja tu ya. Kita kata sejuk ni ni lah aku. Niro dah lu biar balik. Ano dah kah salu pada piana, ni malu kanda nyaya ne pada piana ini. Yogu lu kutia na dia dan dia adu lado pibek lidi, memang lah piana. Yoga le pibek, seka le, sedeka le, urina le, tenya le, tengkara le. Aje jo kanda ngapa baru pibek, wadani yoga le pibek, nan le pibek, hula. Ano sedeka yogu itu suraga. Sesi sedi tu ya, saya pibya sedi tu ya pibya, yo ya pibya, terus tu aman, ada sesi sedi tu sedi sah yo tu i pibya tu i, dah pibya kali ni mienna apa ya, mienna pibya mac yo kita tiada ni, no, karena kita pibya ni pibya kali ni, bola, karena kita pibya ni tiada, no, yang ni ni cila, oh pibya, cikna makan pibya sakna. เปีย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 
deti ngamiu menama laito pune wibatana nama laito pure atiya le yui bida nepian jae punyi pun biame ho pama paso abwa gwe dama siji lai ome tekong ne dia dalayo sen dia tekong ne dia adama ho tekong chosen ne tong chosen ma chidu shini emei shidware ho menama laito pune wibatana nama laito pu sobirama apoiro di sara yuhara rashi de Pria di sabenga menama laito puto menia punyinga wibatana cinsin erwa mejabu menia mahola hogena menia ni lina ikwa ngana ikwa ni mekeli cawi dana di bianya de papa papa so puga tiga dong palatama patia nungga puga deche neche tongche anakung tame neche tongche mejale hoena tada menama laite puga neche tongche wibatana nama laite puga ra aji itu amishi mude hobi no อ่ะอี้ด้ําไม่ใช่สรุปแล้วก็ย่อกันเลยเออตามันจิ้นเสร็จปกโกตัวก็တော့ผิดเป็ดอสงอองปุโลไม่เอาตะจิ้นตะกาซ้องมิได้ปกโกจ้ะတော့ผิดเป็ดไม่ผิดเป็ดไม่ผิดเป็ดไม่ไก่เนาะชุเนี่ยชุเนี่ยยังไงเนาะพระสงเนี่ยผิดเป็ดเสร็จผิดเป็ดด้วยส่งญาติบาเลยไม่ใช่เฮ้ยหอบพี่เป็ดผิดเป็ดด้วยส่งญาติบาเลยเอ๊ะไอ้นิพพานโกนิพพานก็ผิดเป็ดด้วยส่งญาฉุญญาที่นิพพาน แต่600ส่งญาติก็นิโรธอ่ะไอ้เราก็อายุปุญญะกะตมะปะอายุปุญญะบ่าวแต่จะนิโรธะพละตมะปะผู้ซ้อซ้อเลยเลยขอได้ไอ้เราก็อย่าต้องสกันเนี่ยโพวินซ่าเลยเลยขอจ้ะได้บ่าวินซ่าอ่ะเลยอกุญมะนักงานมาถ้าพุ่นเนี่ยเปล่าเสียชิอกุญเปล่าต้องอ่ะมั้ยเนาะบ่มีออสเตรเลียก็เลยไอ้อายุย่อกาฤาก็กู้เสร็จနိုင်เลย อริยสกันตะลันน่ะวิปัตตนาละอเมญญะสงต้องนิพพานลันจองโหมျက်เล่ลุลุษาနေจ๋าล่ะရှိတယ်တော်ရမန်တိမတိတိကျင်တော့ဖွဝင်စားပြရမယ်တဲ့အဲ့
Ada dia kan lepas tu tu caca thayna ini aku ber, pencelat ni dia ni caca thayna ini pih pih boleh, kan aku ini apa kai awam thayna ini pih pih, ber ni dia thayna mau ya, eh no tu lah, tu lah ber tim tiga, phone saya mana, aku lah tiga tiga babi ni, oh bukui tiga jual ramu tiga tiga babi, mana tu lah ber TV ni bukui luja tuja mah, ngaku tu mian tinggi yang phone saya mana, tu lah ber lama malang eksedat, kali aku sokap je dah berda. Ariya tamagus tepat lene sokajen temu lu korera. Enari gun nak bokuri kare tayang paham doma shoutline. Enari ben nak song kongyong yaudah kajara. Atama warai ne pecah kanyaane. Amano Ariya turuakong tegat doraban TV le bokuga. Ngah doraban TV lu napu malah sama cebu. Like biru le mabiau. Tumia ti marang suyin diri tua. Tak Ariya seka. Aku doraban hau dah mau dijine. Ngah naik sedai time jah kajara ne. Oh, pengen lu cium ada ni. Oh, gua dah beba setor wimoti sural lu lagi dah. Ah, dia dah ni lubi kan ni rama. Oh, sulam ni serius lampu jasa. Tanya dah ni ni, ni ya biji jasa. Kau beba wan lalai tu tiang biji jasa. Paya mahau ya arah ni. Pali tu birka dalam lomba mesiu arah ni. Dah jam lubi orang. Pinyal lono kau cipte, arah le. Pinyal lono kau cipte. Pinyaga lono mesiu. Pinyaga lono. Pinyal lono kau cipte. Dulu kan mana? Ha, sada dek bogo demasri ya, omida sayi sayi ya biar arah. Hau temai, luai ni lebya. Luai ni lebya. Biro cipte le, tauta minte monu le. Tanda meta biar arah sa. Tanah le jin lilo no biar ni dah. Abi ni masa apa puca tikong le, tikjo le sayi. Tegena wibat na jaro siwa na buari lupa le tu. Kalau payah mahu kerana, bila kita doa tuh mama, wibatna agama, siapa nak buat lomba mesiu? Tidak usah kau na, tempat agama ada mana ada dari, tempat agama ada mana? Tapi macam ni so, yoga gula masuk lu tripi gua lah. Nampak kau gua pukul ye ya, cai bila lupa ada poni mesti nama, siapa siapa ni? Tapi macam lu poni biar aga, yoga kuset doa masuk lu, di yoga kuset doa lu sih biar biar lah. Tapi mana yang mana ada di sini dek gua. Puan saya kaya rana, bawaan saya kaya rana. Payah oleh mu, ada, ada mah waran ini. Lupa mah surat cincar mah, kapi doma, usahnya, piana mudah lupa. Usahnya piana mahu itu aja, kono teja doma doa. Kat tereli cina doa. Manili mata kalah, tak kapi doa nanti. Manili elu tuah holu niawu, pria di sini roji. Pria beri ba, elu nama dan cuaca nasi tuah muda sini ro, manili ya. Oh, mah yang udah matu. Yang orang pria pria sesuai zonnya ada pegawai nere, mandeli kan pria pria sesuai zonnya ada pegawai miare, lusanya yang saya, lusanya tak sah ada masri alu dua dia miari, yang lalu miao tu nyuat awi do, elman tu awi do mar kare, oh sengaja ni dorang macam si saya meru, nasaya ni dorang macam si saya meru, erari tu awi biola do, macam biola ni deh lu, sulurang abom meldo nakau ne. Pernah tiang ni dia kanjin ni aje, lola uri aje, dua dekat mana, dua malai. Eh di mana dua aku, apa sih siapa yang suruh tu ada sama lu sih ni dah. Sedelo mana pansen ni dah lu itu apa sih ni dah. Siapa sih lah? Tora mana tiada mana tiu suruh aku, pohon sapi aja suruh, milih biar dulu sih ni dah, dia ada mana. Eh hari cakap ni suruh biar pion ni dah. Tengah malu, suruh dah parazika ni mah, tiap siapa kau nanti ya. Sulap barazika sulaga muda warama saya abainya maya bana ya de yau yau, tora mana mati bana ti de yau yau, luda aku piara, tuam di kene papi luda piara lepia, home dia ka widodi, home dia apa leh? Widodi, poni pokok ye tiga piara saya baca mana, masih um, tuam abis malu baru, alam dah kau mana, abis mal tuyonya nani kau mana, dah me, dekai cintung nene ya jalur sih no, sisi ya me, wiba ya me, tungta ya me, sumpah ya me. Hoga yang lain, aduh, tu alun dekat mana? Matawa, penyak tenta berapa? Poni kena nanti nene, wibadan asyura tu, penyak gosua la, perma gosua lai. Kalau sebuan nawa sura balai, penyak, kau ngaji le sura balai, mata aci gama gua penyak perma mukoyen diniri, belau kau mana biar mahawi? Tu baca ya na? Umi asu, tu apa wina? Aci gama gua dosu. Pinya perma, payah kan? Pinya kau mesuhnya, perma kau siwalu, payah siwalu doga. Biar bahaya kene, kau kacilah di siwal, nampari, palavi sugra kau ga. Timu di, pelak kau mana biar biar bahaya tuai le?
ลุยตาบีถ้าไม่ตีได้ลูกก็ละกุฏิบีลุญญาไดนำมาจีสุบิแล้วมาลุ้นนี่ดาก็เว้ยตัวอหุจิโลอ้อมไม่มีนี่ไล่เนี่ยละกุฏิได้ลูกก็บะลောက်ปัญญาตัดลุละกุฏิดาแหละบะดูอริยะหุบแต่บ่ฮู้สุดาก็บะดูก็ว่าคำมันနိုင်ดะแหละอ้อมตัวจ่ายล่ะถ้าจังตึกอีเจี้จี้บาเลยอธิกอีรานิมันลั้นมันเนี่ยกุลั้นจ้องกุมันมันลีตั้วบ่တော့ไม่รู้ละลุตะล่ะเฮ้ ဖုံးဝင်စားတယ်ဆိုတာကအဲ့လိုဖြစ်ပြစိတ်စိတ်တည်းစိတ်စားရုပ်တို့ရဲ့စိတ်ရဲ့ဖြစ်ပြစိတ်တည်းရဲ့ဖြစ်ပြရုပ်ရဲ့ဆိုလိုတာကဗျာဖြစ်ပြမဲ့ဖြစ်ပြမဲ့ဖြစ်ပြလေးတွေမြင်နေတယ်နော်ဖြစ်ပြမဲ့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 အကိုက်နေနော်ရှုနေရှုနေဖြတ်ဖြစ်ပြအဆုံးဖြစ်တာအောင်ပြနေလိုက်တာသူအတိတ်တဏ္ဍာကအရှင်သာရိပုတ္တရာအ
ဒီနိဒရတမဘာဝင်စားနေတဲ့အရှင်ကောင်းအရှင်မြတ်ကိုလည်းမြင့်မို့တောင်းနဲ့ချိတ်တော့မှမကြည့်ဘူး ဟုတ်မလား ဒါနဲ့ထိုးလို့လည်းမရဘူးဒါနဲ့ခုတ်လို့လည်းမရဘူးမင်းနဲ့ရှို့လို့လည်းမရဘူးသိကြလားဆွဲလှန်လို့လည်းမရဘူးအဲ့ဒါသူကအဓိဋ္ဌာန်ရှိပြီးသားသူကသိကြလားသူကြောင့်ပတ်ဝန်းကျင်အနယ်ရှိနိုင်မလားမသိနားမလဲတဲ့ပုံကိုယ်တွေကလာပြီးတော့မှသူ့ကိုလာပြီးတော့မှထိခိုက်မလို့များအဲ့ဒီပုံကမှအကုသို့ဖြစ်သွားနိုင်သလားဒါရင်ကြည့်လေးနာဗျ ဒါလည်းအလုံးရှင်းပြီဆိုတော့မှနိရဒသမဘာဝင်စားတာအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်သူကြောင့်သူများမထိခိုက်စေရဘူးတော့ကြပြီလားအဲ့ဒီမှာဝင်စားပြီးတော့မှနိရဒသမဘာမှာထားတယ်ဆိုတာကဒီလိုယောဂီတွေတို့တရားထိုင်ပြီးတော့ထားသွားတဲ့ပုံစံမျိုးပြောတာမဟုတ်ဘူးနိရဒသမဘာဝင်စားတော့ကလည်းဖြစ်ပြက်မဲ့ဖြစ်ပြက်မဲ့ဖြစ်ပြက်မဲ့ဖြတ်ဖြစ်ပြက်အဆုံးဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအအောင်ပြုနေတာသိတာမဟုတ်
ပြီးတော့ပြမာရီဟာပြီးတဲ့အခါကျနိရောဓသမဘာဝန်စားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘုံလေးထွက်လိမ့်မရှိဘူးလေဟုတ်လားနော်မရှိမဆိုင်ဘူးလို့ပြောတာတေတာမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့ဒါဒါတေတာတော့ရောမနေနဲ့ဟောကောင်းပြီအဲ့ဒီမှာတခါတည်းပဲဟိုနိရောဓသမဘာမှာထားတယ်ဆိုတာကဘာတော့မရတဲ့အခါကျတော့ဖြစ်ပြအဆုံးပြတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအာရုံပြုနေရင်ကနေတော့မှဖြစ်ပြကလေးပြင်းနေလာတာဘာပြင်းနေလာလဲဖြစ်
ဖြတ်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 
အဲ့ဝါကရိယစကန်တက်လိုက်ရင်နိဗ္ဗာန်နဲ့နိုင်ထိုင်တဲ့ငါးဘာနဲ့နိုင်ထိုင်လဲမှာအပြိုင်ဆိုင်နေနိဗ္ဗာန်နဲ့ချိန်ငါးဘာနဲ့ချိန်ရတော့မယ်နိဗ္ဗာန်ကြီးဥဒိချက်ကအလွန်လွယ်နေတာဟုတ်ဗျအပြိုင်အဆိုင်နေဟာနိဗ္ဗာန်နဲ့စန့်ချစ်ပတ်ကြီးဆိုတာမှတ်လိုက်ပါအလုံးစုံကြပြီနော်အဲ့ဒါနဲ့ကက်ထားပါတော့အဲ့ဒါနဲ့အရှင်ဘုံနာတို့ဒါနဲ့အရှင်ဘုံနာနေရတဲ
ဘုန်းကြီးစကားတခွန်ထွက်ရင်ယောဂီတို့ပြင်စရာမရှိအဲစကားအပေါ်မပြောဟုတ်ပြီနော်ပြောလာတဲ့စကားတခြားနာထားအရှင်မယားအရှင်မယားဒီဓမ္မကတိကအရာမှာဣဒတဲ့ဘွယ်ရတော်မူတဲ့မန္တာနီပုံနေမှကြီးရဲ့တာအရှင်ပုံနာလားဗျာလောက်ကြီးနှုတ်ဆက်တယ်အဲ့နဲ့အရှင်ပုံနာကလည်းပဲထရင်ကနေလောက်ကလေးချီးတော့မှန်လားပါဗျာဣကဲ့သို့သောချစ်ပွဲတော်ပြရဝါစာလူမှုဆက်ဆံရေးကျွမ်းကျင်လိမ္မာစွာဖြင့်မကန်ရင်ချ
Pinya ayah, ide dek buaya ada muda. Ta tari poni majie ta, sentari putera lap ya. Sentari putera amin nama ka tari poni ma. Sempong naya amin nama ya mandani poni ma. Dah jam terus napa nusadeh ni ama, petugu udah dah. Miba ko udah dah jale. Mana, bau udah jale. Nah, tadi dah di cek gua biar jenah. Aumian dudai, aumian lele, miba gua yudi le. Miba gua mayudi dira, ma aumian dulu dah mak. Sen, terus jaya lah. Miba gua mayudi dira, tapi betul ama aumian aku, mana? Aumian ni soalnya kuyu kau dah temu dah kenal le. Siapa sih lai? Tapi aumian cina miba gua yudi ba, leza ba, mianu ba, temu dah ba. Aku terus jaya, no? Umah yang lain nama depan nama amai pun lu dah ni ama sanu sedawa. Miba aku udin thala, aduh, mana hua, oh, dua ga, pipi ga, cuci pipi, dua ga, mimi ga, cuci mimi, mui mimi, ada ni siapa lah dia, kau kau lah, tui ga ni nubji desra, api matan nang, piam matan nang, jema matan nang mu, tapi tui ga ni orang nubji awal, tanai na, ami ya, mitta, ami ya, kruna, ami ya, sirna, panen mal lelu meyau, pasang piwe lu meyau lek sayi. Tolong jalan ini. Sang dem mah atang siapa yang ada lu? Tui dem mah lenu tua siapa lu melayu? Jangan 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 lah no. Sang dem mah atang siapa lu melayu lu? Kau bela no? Sang dem mah di atang bega lah le. Sang lah mana dah? Di cua la. Sang unia la. Leka la. Agung long piaca atang ulai siapa siapa lu tui mana? Macam mana? Di time ha di nu ye bega la. Tui gal la. Kala or kala amie no unu ku piac. Kalau dana si, mau muncul ni, tuh ini atau ni ayuh dah terlalu lama. Nuaroh, terlalu lama mu. Simlahi, terus sahun dah mah atau sahun meja dulu. Mada tamnya termalai nu nu itu asal meja nemu. Tapi tuh ikan ini nu biang pandi lagi dah balai meta, keruna, mudida. Apa lah no? Eri keruna ni, eri meta ni, payah tau pansin dulu meja ul. Semula, eri keruna ji, eri tuikan ini nubi, yang lain lagi dia tati juga, amei lu korang ya, ada amei ber, betul mana mata nana amei ber, siapa ni? Amei meta, amei keruna, amei ya sirina, amei ya tabodia nama le jalo, miba gu soga ni jalan tu, apa ni? Tadi amlo, kodu kocin, koye de kodi amlo, koko gu aku bila mah ogwe ingwe ni lah lo, pon jo wamya pare, lumba ni tu. Tapi macam, miba aku justru sangat tarok. Waktu yang mesti apa sih ne? Tak ye cilu teripi bade. Kau kau naik? Bahama, nampak sangat tu ikhorin ne. Bocong ludaan sah sih ne, apa apa sih ne? Mimnya sahulung anggol ludaan cima. Mimnya tuh nalu nali di sih tahu dok. Melulu lalu dah lahi. Kau kau mi, ada mah? Terbalik. Tapi semia ni dibilang mentuia lah cawi piak. Atau mentuia tu le tuia kebade piak. Atau dibilang semia tu dong le majin lupa piak. Sentari putraga, sentari putraga. Majin lupa piak. Amira bo sempong naga le. Miba piak. Dibilang tidak lesin piapa me. Ha, di sekalung tong nabi. Baik le. Tidak lesin piapa me. Ha, macam mana? Kemia majin nami ngaku si mekwa. Ada lokama. Payama deba, cina bokap tu ngamnya. Kau beri no? Enaku, kena cek dami. Alu piyoy, aipoku abal no nawi. Aku cilen ni bilu mana? Siapa siapa ni? Tengah malu, mima, tien, siapa me? Yang mana yang na iya? Tengah kat dika ya, ide dia buaya ya de. Yang na jika dah umat, tien balai do, siapa me? Tulur lah no? Kita ni, maybe boh, maybe. Di mereka ni ha, yogi tu ni daya tersayang ni mereka ni lara mah. Dah ye jadi awin. Siapa yang biar dah kalau ber, teri thas ya, accha kali ni silo, biar dah lalu. Mac, hobi no? Tengok, payah aria turuswa lengan gol, tegel lebih soye, padu gua utai thas mana? Miba gua utai thas, payah daya tengah jernan jadi tu mah anak anak ngapa? Tengok malu, mana daya thay no yogi tu timbi dali, timbi no di. Mai di alia, tuwi di alia, Malay mari alia. Saya miba buku dunia tu apa naik. Kandung ma pin, pin ma mi di situ.
ထိုးပြစ်တော့မှပြောက်ပါသည်အကျုံးကတောင်းပန်ဝန်ချကတော့ပါရှင်ဗျာစသည်အပြစ်ဒီစံတရားထိုင်တော့မှဆိုပရိကငါချက်မပြူလားပြူလားအဲ့ဒါမှအမေကျွန်ပေါလာပါလားအဲ့ဒါယောဂရုကိုလှူဒန်းထားတဲ့စာအစိမ့်လေးတမှာပါတယ်အပြားလေးတမှာဟုတ်ပြီနော်နောက်ဘုန်းကြီးကလေယောဂရုဖြစ်စေချင်တာကကိုကတိုင်းတပါးမှာအကြောင်းအမျိုးမျိုးနဲ့ဒီမှာစီးပွားရှာရှာရတယ်ဟဲ့လားနော်အဲ့တော့စီးပွားရှာချာတော့လေဟို ကိုကုလဝန်တော်စီတန်တိတ်တိအချင်းချင်းညီညွတ်စေခြင်းနဲ့စီလုံးစေခြင်းနဲ့ဟုတ်လားနော်ဟိုအောင်မြင်တုတ်တက်နေကြတဲ့ခရိယန်တို့အစ္စလာမ်တို့ဘာဖြစ်လို့အောင်မြင်နေသူတို့ဘာသာတရားတွေဘာလို့တုတ်တက်လဲတုတ်တက်မှာပေါ့သူတို့ကတောက်ကြနေတိုင်းဗလီမတက်မနေရတနေ့ကနေ့နေ့တိုင်းချတ်မတက်မနေရဟုတ်လားနော်သူတို့လွတ်ကြတယ်လွတ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့သူတို့ရဲ့ဘာသာရေးလူမှုရေးစီးပွားရေးတိုင်မြင်ရတယ်ညီန
nene tu sampai cari. Alah lumu kesai, lengan ni sampai cari. Aku masuk ke Sydney yang tu mian mari dekat. Tapi udah yang cemai itu lekam pala kau cukup sih deh. Tu mian mari dekat ni, tempoh ni kunjung yang banyak deh. Eh, dah mula dibawa. Oh, tu mian awam yang tu tetek kaca ye. Wanya wanita lekuk ti. Ali awam yang tu tetek lancang aku kuda lekai ada. Hola, kuga awam yang tu tetek lancang lemah lain. Tu mian awam yang misalnya kaca ini jinnya tu malu ni. Kau nol lancang tu malu awal lalu awal lain. Adika, ada malu naik dah mak. Subang bidamnya. Seni tenengan ni le. Tercaya karo thapali dimnanga jam. Poni lo moko nyama bima solusi. Poni ti thau na dal na. Poni ti ya piya bila mew ya mana ni agolong ah. Asin naga adu jahre. Nizin nizin asin naga ni. Ah siapa piya ti ya dolaga. Poni lo lupi dolaga. Nizin le teh bila adu jahre. Nizin le dimnanga na tipu gori tu ya le. Mew tu mu le si doare. Time ni ni si doare. Bahala ti ya lu jaman. Hei tu beni beni bebas kan lo mahi. Abis siapa piya cuala mahi. Takhara dua, bari bari lama, tawon kau bida pih tawi. Ni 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 lepih de, ni dah ni aro, ni dah ni ni aro, min nari dia, tu nado min tari tharawi, kau nari si lawi. Aci kana gua, tayan aci kana, kondu kombi aci kana, mahu dah dua, ni itu lokasi pih lawi. Tik kong nasi senjali, hobi no, tapi senjali dah subang dia thayna, ke kau mi? Ada huma. Asimnya dia, mungkin dia sehir, mungkin apa dia? Oh, asimnya liat, asimnya, aku lu tadna bangun mi do, niat do aje ngoceh, aku lu tanya atau tau mi dah? Asimnya tadna bangun mi do mah, aku lu niat do aje ngoceh na liat, asimnya, oh, tila widodi, nama dia mila dah, bau widodi leh? Asimnya tila widodi, tila senjewa seji acunga. Semua tengah wudah lapia, mian tau cincin lapia. Sula aku lu kisahkan apa jaman? Oh kisahkan apa jaman? Aku ke tujuh jam jaman. Semua tengah wudah, we need aku lezat bulapia, dah mila. We need toyong aduai. Semua mian tau cincin lapia. Aku tu tahu nama si dali. Ngah we need lezat bila, kuasa lu demiayi. We need aku ke lezat, cina tilari, tilari dah lezat. Tamari ni apa jenaka pelapian ni? Nak apa jenaka mabah? Wini lo lisa lah, pinya kan mabarai kata wini ya koko sari pih. Tangan cincin tu yang ini, tu ni apa tanya wen lah bi. Asal untuk ku wen ini, tanya kan wen ini bi. Dah mula. Kita malu. Maha tanya lo sih, maha nate kau. Wini ku tak awam temar. Ari wini bawa koko sari pih ni ada apa yang temar dia. Elu pinya na macam ni tak kedai lah. Kita malu. Payah tarik dar naga tila. Temari, pinya, tadana apa niya? Eh, aku tilan lagu lina, wini toyong lagu lina, ting-ting tuan lu sih, doka yau tadi. Taja lu, itu maha tita yahan sahasi deh, kata bapak piala teka. Hano, anna natang tila, naya nasa, konna tuya to teka bodi, ting lah deh. Maha tita yahan. Ata ni jara piyana, piyata pu, long li lina. Ani ma, li lika ying na tu, la minum tamamnya kali suami dah. Pasti abad ten. Dan pelajar doa pu, puji doa doa. Oh, di dalam ibadat menjangkau pelajar pu. Pian lah, tu ni ayat dalam ikhlasari terbahari cina. Mata, putusin yang terbah terbahari cina tu, nanti cerita macam ni. Tapi lo, ini teka bogo. Atenel lebi kau teni sahaja nanti pelajar yang dah nesong tota pak nesong cerita macam. No abad ten ni, putusin mai abad nak kena mian hujah.
apa betul apa mungkin punya. Terbalik ni lu apa mungkin punya. Oh apa tengah kuyen no ye kun no ye kusin no say kun no say de. Mana kuyen no ye kun no ye kusin no say kun no say. Apa tengah ni cang dia cobar. Dah jom lu ikat sari terbalik cina so ye budusin so ye dari thamai cikli. Hobi no. Dah jom wini gul leza ba pinya na coba. Dah hobi apa? Ada wini le leza ba. Pobi dia le mani ba ntar nama. Hobi no, ano, homa wini leza bane, no tu tega ni leca la yo, tu ya tila wudu senje yana le, ta tongsa na metanga le tu tila senje na ba, tega ni senje la dia kama, me yana se kona tu a teka wuda, a tamamnya kali suami na le, tua dri yale bia, hanga abaji dala ne bala, hanga abaji dala ne bala, di abaka, yo gudu, o ponyo, abak kona pone, a pi a po a leu, tola me so yen, hari, abaka la huka abak. Lahu ga apa tu? Popa tu apa keliru tu lupa lah. Popa tu ada. Oh tabaga itu lu khobar salu cara. Yang hand tabana tabat tu lain. Hamba ni tabat apa dia awikromi. Dengan aja ini di apa kapi dua bi. Pi dua bi. Tapi me tidak yang hamba tabare cina. Tabare ikasari ni dah. Tabare ikasari ni ni dah tuai cama lu. Ikasari tabare cina. Tu ni dengan aja me tengah mesin. Dengan ni bi. Dengan ni bi. Kita ku beni becing bekalah benia beyogan ne tiap masuk dua mati juga mati bu ku kaya hana leh mabu ku hab toda bana mati deh bu putusin soye tabaran ni dalih dua teritame semua siapa lah dah kan di tengah aku kalau ni cima tiap ni ayah utuk asun tapi ayah tuanya no tuan habis kejar dia beni becing tiap mati bu ku makal abang talan ne. Dengan ini dah sedari jalan lo, haluga abal je, di tengah caca je, mesti udah, balum na. Mula mula tahu, cuma ikalah macam kamu tua lah macam tuan itu, kan lah ni mah. Oh macam ni, dah jam lo, si si do nong dori, si dora nong nong do ni dori, dari tham aja deh jibe. Loka juga saya tenai, ni cajin loka gua jauh nai. Macam nak tuilah saya, kau nak tuilah saya, hoi lah. Macam nak tuilah saya ten, ngah tu lo mesti sini. Kau nak tuilah saya ten, ada lo pi awang jauh sama. Di sini gua mui nai mah ya mah. Tak yang loka jika dosa ya de, awam yang cing yang loka itu saya de ma, alun tu bocah lahi, kami humaji, eri mana kare, hanga apa jadi dalam ni walau suru, bahkan tidak ni om ya, kan, eri temannya kali suami dago, apa go, tapi ya biro ma, nga apa jadi dalam ni walau, nga apa jadi dalam ni walau suru, naunda, balai, balai, naunda suru ada cahmu koko sa. Salu tu no, koko sa, ni malu dia no, nauda, bebo nauda pi dale, kucing dia Winnie teka bu boma. Kacau malu salu boksa tu ye, Winnie ya koko sa, dia. Baiklah, Winnie ya koko sa so ye, teye koko abir mana ga, doa doa eta misri yang koko senjati, doa dah lah dia koko. Doa jalan, edi logo, tempati, tila. Temari, pinya, teka tuan ni dah boleh luar ya, tahu nama. Payah thara kan, di tenggulung thaga lah. Di dua ni tu kuda thaga lah, mabu. Dahago iya ye, asyik tari bodraga, pelak panat temat tu. Dahago mana lah asyik bodnau, naulan naul tari, bocang cang ne, suluraga, dua ni le leza yang ne tu godu, haji thine mas sulu babya de, ke, pelak kong ne, amik sih le. Pelak ni tindih nama sulu naul luar. Dua ni leza tau bokwa. Telau kali ni tina, dilo telau kali tina ini bukan dia loka mah, amnyari pun itu juga. Ha, matengan orang nama cila dah, ini dia lisa rawat, tila dia bok yo. Tapi lo, tila temu dia thawi lo mah, temari binya mah padu alu dia. Payah zaka, apa dia wan, na thamu la, nama thamu la. Dah, tila gula lisa bah, kana boleh payah mah. Agu lo tida, ni bau, ni ramu, ni belau do, ni tau. Anak nak tahu tinggal rano, nenek nizi mau bu. Rajin tinggal nama, tegar ni kokok salah mana lor. Yogi do bonyo do di, bodoh ya alur no cak daya cinta re bogo soi no. Shuni mana ti darah bogo soi no, dah lama bo. Tu belum lama le. Kokok sa nauda poyen lebe, kokok sa sudah doa sa nauda yara sa dri yara sa no. Di segi poyen bama apa mana? Bama apa? Bama apa mana? Oh, dah jen. Jalan ni segi. Hello, no. Dalam ni segi, nauda yara segi. Di segi boleh lalu je. Sedangkan lupa dengan shuni ya. Oh, nauda yara segi bala. Oh, nauda yara segi, dri yara segi. Poi mama boleh. No kan? Oh, dri yara segi bala.
นองดายะได้สึกลีบ่ล่ะโอ้จ้องจะได้สึกลีบ่ล่ะลูกตีไล่แต่เฉยมาตีได้สึกก็แล้วบ่มาบ่แล้วนองดายะได้สึกก็แล้วตีได้สึกก็แล้วอีกันสึกตันตมะอยู่ดาอีกันตะบ้าต้องสึกตันสึกติตมะอยู่ดากองสาผิดบ่อีสึกติตะทานะเด้มานักขุเปลี่ยนบ่อยู่ท้องซันใช่ครับสึกตะขุเว้ผิดเด้ใช่มั้ยใช่ล่ะเอ้ยตะนี้นองดายะได้สึกเนี่ยตีได้สึกเปลี่ยนบ่อยู่ท้องซันใช่ครับนองดาผิดนี่ได้เฉยมาตีได้สึกบ่ใช่บ่าว ตีละแต่เฉยมานองดายะได้สึกเลยไอ้ดาลิเนี่ยอเมริกันตริทาจอกิโลมันผิดเตะได้อากุตุก็แล้วมันผิดปองถิ่นอ่ะมั้ยผิดปี้ได้อากุตุประมาณแล้วนองดาอิจิเจลุมนี่เนี่ยหรอล่ะปอลาได้ปอลาได้ไอ้ดาก็ยกกระโดดนอกดาไม่มันผิดเสียบุแห่สร้าတော့เปลี่ยนมาป่ะใช่ป่ะไอ้ดาก็ตริยะได้ตริยะได้นอกก็บาเนี่ยชินอ่ะมั้ยเนี่ยเนี่ยชินเปลี่ยนญาณเนี่ยชินสร้าแล้วมันเนี่ยตะกาเข้าไปเนาะใช่มั้ยล่ะบ่รู้ชินมั้ยล่ะอ๋อนองดายะได้
mari binyana takama ama tuke de teita ya ha teika ni nong ta wen la da dilo shu ta ya la ma shu ta da tu ba na ti daw ma le kokok sa na ti daw ma ba na ti ma le kokok sa na le te le te yo byat so naka phit da ba phit ma te kin yahan ni te do ma te kin yahan ni te do nama ga irka patan naka ba naka le he belau jauh, pih tua dale solusi matang juga tu. Belau jauh, kerbau pih alat kan ini negah pih tua lagi dah. Kerbau pih perih macam ini nampak negah pih tua lagi dah. Kalau macam ni sahaja ni negah buat macam tu dia. Kan? Kan? Pih alat sunat tu belau jauh lagi mana tui dah cik. Kan? Homan negah mana inon ni baris jauh, tapi dong jangan ni. Macam tu dia negah buat. Nampak tu kalau macam ni sahaja pun nak kena cung nak kajar tu kan sata pukuli. Kalau bapa jalan dekat, beri dia cuci lima ni pokok. Aino, tu mem kandanya yang megon suraga. Payah dah lokal lemah pun luar lo, betul macam siapa bu? Betul macam siapa bu? Tersa megon kandanya yang megon sura, betul pun mati gue ya. Tersa dia wibat nanti ya, kandanya yang dia di betul pun mati gue ya. Betul pun mati gue ya. Eh dah, ne tu nak apa amali? Tu ya temil lo, tu apa tu? Nak amau tau dia. Amau tau mila kerja tu ye nak amau aku tema tu demi nak amau lagi lu yang panjang no kah kena tercengso, ani tercenga satu arah diberi rasa mesu rasa napa tadi sadi abian pali nyamalu biaya pehago simpenin lu khawat le, pehago time tu bidal lu khawat le, megon cuce, erar ini erar tidang huara tudah, tikong ni irka pada tudah, tikong ni idea, elma megon ni mira bo mira, laji dia bo gula, mesti dah buat cua, mesti mesti mesti, dahne outra lu lenga. Tayar cara dua, tuan membo, ayah kau ini leh tu tuan apa? Tapi dua pihak leh, irka pada nak cium juga, cina bagori, hari apa sih masalah? Tidak mu, mienda mu, lo, dua pihak leh, hari pelakon sana niya, tu, boleh lupa ayah no, macam mana lo korang apa? Macam mana pengen lekang apa ni mah? Aje kelima, ni sabar, terhidup nama muka. Ayah udara leh, alam cerita leh, hey lu leh mau yang lawa orang, mau berdoa mula, ha, nak malik kau berdoa mula. Ha, terus jilu kau na, kau na, tu bahari solo. Ha, tu orang megu ni mele, mau ay megu ni ya, peluru. Ah, negami ni aje nyarar, ari megu pun sih na, tu demi ni le, biza me, negah sih sih tu wala bi me. Ni dah mau mau inga ari megu ni sih tapa lah, ame sih tapa tu, mata cemu lah, ada cina bo, kada cina ke, tu bah melo, dah mele tu, kanda nyaya mele solo, ari mari ni sabja ka, kanda nyaya megu na ngu, ari ma, sih bi lah. Pilih pilih, utara lalu ni, naga dia na, nyangga kanda lene, buaya macam tua ada di mana, dora banti ni bi, dora banti ni ni kacara, hari mana, dora banti tu tua je ni tu boleh dia masih lawa boleh, dah memang tua ame, memang tua ame, tua aku tua ame, ni aku cangkir video mah, hama, tu lawan pun boleh niara, tua, hari mana tak ada utara lalu ni, tua rapo boleh ni, hari mana gua, sahaja rata di rasa sahaja tercilis soyo, mikir kau mibi, mila mila, hari mana betul sih naik mata lebo. Ali mah udara lula, cenderung si naik ni, lanjut cawan, cenderung si naik mana, hab si naik sura, kepisan sura mah, Ali mah udara lulim si le apa ego, nak akan nak kemeja, nak kamera, nak tahu na, sadwara dibidi rasa, sadwara dibidi rasa, suya le sura beham, suya le mensa beham jual le, sadwara dibidi rasa, sura kala asyik entah anak yang ada, ayung apa kamu kong tanya pola dah.
nasi bau, na bau, nak kamu lihat bau, gubau kau dek loba doa moha melao, niannya tengen sah sah nainya bago simi selu kobar eh, niannya doa macam tuabu, cara ini doa macam tuabu, tak biola, sehoi ini jang, gong doa ya gong eh, thale jo, ho, tikong ni dia idea, boleh jai lah, kami, ayam tikong ni dia ni, niannya doa macam tu, cara ini doa macam tu tua, niannya cinta dek bago biola, ada aku simi sed. Tua jana, loba lemba lau, doa lemba lau, moha lemba lau, nyan ini, ayah ayahku nyan pare, ayah ayah bapa le, ayah nyan ini cinta deh, lupa lah, no, kami, ada usia milu khobar le, payah utai tu bidal lu khobar le, payah aku miba lu khobar le, payah aku tata milu khobar le, payah di apa yang cang le, payah aku apa lu yang cang le, oh, mungkin cuaca mira, mira aku ngom pilih dah, pilih tu lagi, adi ma, irka petan naka, ha, di mungkin aku pilih na, zaman pukulam aku pilih na, tu mila dah cai beli. Jala ini aku bau ni cik, teng ni cik, mila ada megoni. Betul mama pilih naik mule. Aku mama pilih na tu wanda lagi dah, wanda lagi dah. Kadai, dijawi dah. Tahun dah nombor pilih naik mule bo. Emak wah, na megoni mila betul lo, betul pilih dah le, cenderung pilih apa? Habis dah tu, ateng aku berdua tembila mama jo. Emak payah kat tembi deh. Ah, dah jauh deh. Di megoni pilih na payah besa, payah si tua dah. Ida kapar naga. Emak payah si tua na di megoni aku mila apa payah? Mereka naatau ni luri dah, toda bani tigong. Biar naatau ini, biar na naga dia na, nianga kanda le ini, toda bani dah tigong. Megun sih bide, irka pada nakame bahamap sih melang. Toda bani kara kara naga jana, mesti ulu biola. Adi mana, asyam ya ye, tapi dogo, hari apa dia, sabi dogo hobi bau. Oh, irka pada, adengah. Ariya pichin lu la de. Mama biya, dulu Ariya pichin lu ba. Mi Ariya pichin yin ne. Lubwa ya au su tau o. Pyo de sakari trita. Ariya pichin ma de le. Lubwa ya au su tau. Ta chamu lu. Paya pwen na rao nabi pwen na mo. Yama bi pwen na mo bu. Lubi pwen na biya. Dari ake ka o. Koha alumna ya gare lubwa meyau la ya la. Ya la ya. Tarisan piya omelo ne. Bobo ni bobo sa, tapi wasa tenat sa kali ni. Tuh biar papa mama cuci ni aje mukungsi ni. Tak kena piye lubu wa anisi ang jua saja. Lubu ya ang apa liba gu cawlua ya bisi beluk kau cawlua bi dalara luaran mabu. Hoko hilahe. Lubu wa yau dek kaca nama. Bobo ni bobo sa, ayong ngapa kamu gong taya mamiem bu mumi teh. Hoko hilahe. Nuachi ya gua dega hago ber mahatamu dah ilu, patengen mai lu lah mai jane, boleh jala. Benaingan begabaga mah tinggi dia masih ulo kama, awak boleh jala. Anet darago tuh dah lusi ayah alung di tinggi dia masih doh, tuh doh tinggi dia masih doh loka mah lu dahingu tinggi ni dah lu memiene, tinggi dia memiene tu memiung, tu memiene memiung loka di alung kongsa sejina masih doh tu sejeh, boleh jala. Atelah macam itu, loka itu papi lalai, kausa sejenis nama tu siro deh, deh ya. Alun tu baca ya lah. Anak gua macam tu ye, akago hatu hatu lain ni awam abe. Siapa na? Anak gua tu dah ada apa gua? Akago akar bobe. Suruh agak, payah teh ye, niang malu lah. Tapi niang gua teh agak, niang gua buzo jenuh lah, payah siapa lah? Payah pilu tiro temi, di niang gua di dalam tamla siapa lah? Di dalam. Jadi ni dah siapa yang jangan sahaja siapa yang jangan ni ada susah ni ada jauh tu alam di niang me niang u niang lu tang tapa niang u niang lu tu bawa bawa niang u payah lu mau gugur zaman ni siapa siapa lagi alam tu bawa caya lah dah bawa dah dah nak bawa aduh ikut bawa ayu sa bawa amik kene juga ni malu biar lu yau gitu bawa lu tinggal tinggi tinggi me alam tu caya lah dah alam ada tiga ada sekalu ni. Alima irka pada ngurur aja tu ini, cina. Tapi kalau kuhal jaga dan lupa menyahul lah. Tiba cutan wenai banyak kan? Tila lagu ini tinting tua malay. So yang lalu dri biral mac. Siapa siapa lagi? Tapi kalau tila gol lo angtai mah. Homa cina. Naya nasi kuna tu orang amyai cura lah. Tabarai cura lah. Tabarai cura aku bapak tua lo. Naga bapak tua lo. Tu yogi ni ngapa tila long dah lahi. Mana gote sasoba mi soalu, mana siapa ni mana? Kau tadi mi kau minta tu kau ni kau mana mabe? Bahasa dah lalu leh mi jua ye.
ဟုတ်မလားအမေရှုဘာမှဆက်စရာမလိုဘူးဟုတ်တယ်မလားကဲမမမင်းမပြငါးပါးတီလာလုံးတလားဟဲ့လုံးပါပါဗျာဟဲ့မဟေးဟုတ်ပါတယ်တခါလေးကျွလဲကျွတာပဲတခါလေးကျွလဲကျွတာပဲဟုတ်လားငါးပါးတီလာကိုအတက်နဲ့လဲပြီးကာဝတ်ထိနေစောက်စောက်နိုင်ပါတယ်ဖះရဆိုတာကအနေဆုံးတော့တော်တာမှတည်ပြီးသားဒါကြောင့်မေးတာငါးပါးတီလာလုံးမလားဟဲ့ เนาะไม่ลงมาเลยลงไม่ได้ลงมาเนี่ยลงดล่ะเฮ้ลงมาครับไม่ลงเนาะ229คนน่ะตัวโหเอริกาปัตตะนะก็อายายจั่วล่ะตะคูเด้ล่ะตะคูเด้โตงาบะดีล่ะลงดล่ะมึงจะเมมมั้ยเฮ้ๆๆไม่ลงน่ะโกละจะมาเสียมานี่เนี่ยอํานาญจ้ะโหมา229คนน่ะตะบ้าได้จั่วน่ะบาผิดตรงงาบะดีล่ะลงดล่ะเฮ้ลงมาครับไม่ลงเนาะงาบะดีล่ะลงมะล่ะเฮ้ลงมาครับตีกองหลอกตบตีจ๋าเด้ အမေကျွဲအမေတို့ကနေကျွဲတီကောင်လောက်တော့ပြေးကြတယ်ပြေးကြတယ်ဒီတိုင်းဆိုတော့တီကောင်တော့ဖြစ်တော့မှာပဲဖြစ်ချင်သလားအညာဆုံးမဖြစ်ချင်မဖြစ်ချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဝင်းကြီးကိုလည်းလေးစားပါဒီပြင်တော့ခန္ဓာပါလဲပါရောမယ်ညံရောမယ်ဗျရှင်းလို့ရှင်းလားတို့ကပုတုဇဉ်ဆိုတော့တီလာကျိုးတဲ့အပိုင်လေးလည်းမရှိလားရှိလားအဲ့တော့ကျိုးသွားတဲ့တီလာသူတစ်ပါးကိုနစ်နာထိခိုက်စေမယ့်အရာမျိုးတော့မ
ลิงามะช่อเฮ้ยบ่ได้หาได้ได้เด้เด้ยาบ่ลีบ่ลีบ่ลีกูอเป้ต้อมมาสกาจ้ะจ้วนจินดล่ะมึงเนี่ยมูดามาบ่ลิงามะช่อสรุปว่าอ๋อมะลีด่าดิเนี่ยเว้ยตีละดิอุมาไม่ตองฮะอุมาตองมาบ่ได้ดุอุมาไม่ตองเหมาดาตีละส่องมาแล้วเว้ยอุมาตองล่ะสิ้นสิ้นล่ะเอ้ยตีละส่องมาแล้วบ่ตองมาแล้ว อุมาตองน่ะตีละเตยะลงชนเนาะดิกะนี่กบามาမြန်မာကိုကဘာကဘာဖြစ်လို့အတိမပြုနေရလဲဒီဘာသာတရားရဲ့ဒီပြမစုတရားရဲ့ဓာရီအကြောင်းမလို့ကဘာကမြန်မာကိုအတိမပြုပါမြန်မာကိုအတိမပြုတာရွှေလည်းမရှိဘူးငွေလည်းမရှိဘူးဗမာလည်းမရှိဘူးဟုတ်လားဟဲ့မြန်မာကိုအတိမပြုတာမြန်မာကိုလေးစားစရာဆိုလို့ဘာသာတရားနဲ့ယဉ်ကျေးမှုပဲရှိတော့တာဒီပြမစုတရားရဲ့ဒီဘာသာတရားရဲ့ဒီသစ္စာတရားရဲ့ဒီဝိပဿနာတရားရဲ့ဟု
ก็ว่ากูเปลี่ยนด่าชิรอดาเนี่ยฮู้กูล่ะเฮ้ยเจนน่ะมากุมิอกุมเปี่ยวงงดองมาบิจ้วนแล้วเปี่ยวมิกุมเปี่ยวกุมิบ้ามากระโดดผิดกุมินี่มาเนี่ยถั่วกุมสุดีเตียรี่จั่นรอดาเนี่ยด่าดิด่านี้กูอติมาปิโลกบ่าก็เมมากูฉิดนี่จ๋าฮู้ล่ะเฮ้ยตูเนี่ยฉิดกินเลซ่าได้ยรณาดงนี่กูโกเล็ดแท้จ๋ามาอเปี่ยวไม่คันเนี่ยရှင်းမရှင်းလားဤဒီတရားအမွေနဲ့ရင်းနေရအောင်လုပ်ရမယ်ပြင်မစိုးတရားကိုလက်ကင်ထားရမယ်တာသမီးတို့ဒီအမွေမပေးရအောင်လားပေးရမလားပေးရမယ်ယောဂီတို့အအောင်တော့ကြပါလားဤဒါကြောင့်မလို့အရှင်မယားတဲ့တီလဝိတုဒ္ဓိတီလကိုချင်းတရားဝိတုဒ္ဓိသာစင်ကြယ်တာတီလစင်ကြယ်ဖို့အတွက်အရှင်မယားမြတ်တော်အချင်းချင်းနာလားဖေရမိကုန်လေးနော်မိလိုက်တော့ဟာအရှင်မယားရဲ့ဒီလောက်ကလေးလဲမဟုတ်ပါဘူးဟောဖြေလိုက်တဲ့အဖြေလေးမှတ်ထားမှတ်ထားဒါလည်းလေဒီလောက်ကလေးလည်းမဟုတ်ပါဘူးမဟုတ်ပါဘူးလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးဒီလောက်ကလေးလည်းမဟုတ်ပါဘူးဗမာစကားအဲ့ဒါကြောင့်ကဘာမှာအခက်ခဲဆုံးစကားဒီဗမာစကားရှင်ဗမာစကားတစ်ခက်တယ်အမျိုးမျိုးခက်တယ်ဟာတခြားဗမာကြီးငါဗမာလို့ကျွမ်းကျင်တယ်ဟုတ်မကျွမ်းနဲ့မဟုတ်မကျွမ်းဟိုတော့ငါတန်ကြင်းနဲ့အောင်ကြည့်လေဟာတကယ်လည်းဗမာစကားမင်းဘလောက်တာဟာသိတတ်တယ်တကယ်တတ်လားမဟာတတ်တယ်မကျတဲ့ဘက်ကမင်းငုံတတ်တယ်ရောကြာဒါနဲ့ဖွားတိလာရင်ညတခါတဲ့စကိုင်းမှာစကိုင်းမှာတခါတဲ့တောင်းနေမလို့လားရွေးပြီးတော့မှလာတဲ့အခါကျတော့တငကချင်းညဟဲ့ဟာမင်းတခါတက်တယ်တော့တက်တယ်ဒါနဲ့ဟိုနေရာလဲပူပါဗျာဇရက်ကလည်းလမ်းဆုံးလောက်ကဇရက်မှာတွေ့ကြတဲ့အခါကျတော့မှအဲ့ဒီမှာဟိုအမေကြီးအမေကြီးတောင်းတော့တောင်းနေရဘာတွေလဲအမေကြီးဟိုကွယ်ကလေးတွေကဘူလီနတ်စာတွေပါတဲ့ဟာတငကချင်းဘူလီဆိုတာဘာလဲတဲ့မသိဘူးတဲ့နတ်စာဆိုတာဟာမသိဘူးတဲ့အဲ့မင်းကဘာမှလို့ကြွားနေဆိုဖွာဟိုဘူလီနတ်စာဆိုတာဘာတွေလဲဖွာဟိုကွယ်ပြုတ်စာပြင်းနှောင်းနေပေါ့ဟဲ့ဟာတကချင်းပြုတ်စာဆိုတာသိလားဟာမသိဘူးတဲ့ပြင်းနှောင်းဆိုတာမသိဘူးတဲ့ဒါအင်္ဂလိပ်စကားမဟုတ်ဘူးနော်ဘူလီနတ်စာပြုတ်စာပြင်းနှောင်းဟုတ်နော်အဲ့ဒါတွေပြောတာဟာအဲ့ဒါနဲ့အဖွာပြုတ်စာပြင်းနှောင်းဆိုတာဘာသာကွယ်ဟိုဆက်ဆက်ဒီဆက်ဆက်ပါကွယ်တကချင်းဟိုဆက်ဆက်ဆိုတာသိလားဒီဆက်ဆက်ကမသိဘူးတဲ့မင်းတော့လည်းကွာအလိုက်မသိဘာမသိနဲ့က
ก็มองก็ต้องน่ะไม่ใช่ไปเนี่ยด่าไปลาပြောน่ะอ๋อဟုတ်ပါဟုတ်ပါโอเคตะไงจิเมบมาหลุจ้วนเนี่ยต้องน่ะฉะไล่ดอกตอนเนี่ยต้องจ้ะเลยจิไล่ดอกงะปี้เลยป่าเด้สั่นเลยป่าเด้สีเลยป่าเด้เจ็ดตนเลยป่าเด้หิ้งจุบเลยอสุไม่ป่าวล่ะป่าล่ะอะล่ะปิสิอสุแท้ๆเนี่ยอาญากูบ่ถูกกูเผ็ดซะเปลี่ยนซองตอกตุเมยโหซะซะดิซะซะหลุขอล่ะเว้ยถ้าบมาซะกาเว้ยเปียไม่ชุบล่ะชุบล่ะอังกฤษมาอะไรดิไม่ชุ
เออไอ้ซาเบอร์ไอ้อะไรเนี่ยมาบ่ตะคู่ตะคู่ပဲနေมาบ่ဟိုဟိုဆက်ဆက်ဒီဆက်ဆက်မျိုးစာပြင်းအောင်ဟိုညီမလို့တော့ရှုပ်ရှက်ခတ်နေရောเนาะမရှိလောက်ဘူးဗျသူ့မှာရက်ဆိုရက်ပဲနိုးဆိုနိုးပဲဟုတ်လားခင်ဗျားစားပြီလားရက်ဆိုမစားပြီးတလို့လို့စားပြီးတလို့လို့မစားဒီလဲမဟုတ်စားတယ်တုတ်ပမာစကားဘယ်လောက်ခတ်တယ်မှာတော့ကော်ဖီလေးတောက်နေထဲအောင်မလားဆိုရပါတယ်တဲ့တင်းလေးကမဟုတ်ရက်ဆို
ပေးဟောက်ကောမမသိဘူးရပါလေဆိုတာထဲတာကိုရတယ်ပြောသလားမထဲတာကိုရတယ်ပြောသလားကဲအေးမထဲလည်းရတယ်ဟဲ့ကဲကြည့်ရှုပ်ပုံပြောပါလေဗမာစကားရှုပ်ပုံပြောပါလေအဲ့လိုပဲကြားလိုက်ကဲကောင်းပြီဒါပြောလို့ရှိတော့အားလုံးမိပါလေတေချာမထားပါအဲ့တော့အားလုံးမိခင်ပါခင်ကျေးဇူးရှင်တို့တီလာတစ်ခုတည်းနဲ့လုံလောက်ပြီလို့တွားပြီးတော့မယူလိုက်ပါနဲ့ရှင်းရှင်းလိုက်ဒါကြောင့်မိတာကအရှင်မရအရှင်မရမြတ်တော်အချင်းကို
yogudu sime chaya bongo kunaga irga padana bong shimi mbiaula biala biala no aku lubwa gula mbiaula yala yani de akaima lubwa yana traisan piao ape libong chao no piamido melulai pane ape libong machanya le peyashi gune sudone une yamala ape libaga lumna cheng kanawa bayao luamle shimi no naraka mire dami shimi ya shimi ya ha miya doa cheng wichina seita widow di pare le seita widow di nama tiga tila widow di widow di senjeje widow di zaba lehe senjeje tajam tila widow di ne seita widow di sei senjebu shimi ya miya doa cheng wichina la pia tila gule le maho bau piapsi piapsi pare le tila gule le maho bau o long long pe chara le maho bu lekanda le maho bu ดาดานะคู่อยู่เนาะเทลောက်ကလေးแลမဟုတ်ပါဘူးမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ဒါလုံးလုံးပယ်ချတာအခုသူဖြစ်တဲ့အဖြစ်ကဘာလဲလဲเทลောက်ကလေးแลမဟုတ်ပါဘူးလုံးလုံးကြီးလက္ခဏာแลမဟုတ်ဘူးအလဲကောင်တက်တယ်ပဲရှင်းမရှင်းလားကြီးကောင်းပြီဒါဖြင့်ရှင်မင်းအရှင်မင်းအခုလို့မြတ်တော့အကျင့်ကိုကျင့်တာဒိဋ္ဌိဝိတ္တုတိအယူအမြင်စင်ကြယ်ဖို့အတွက်အရှင်မင်းမြတ်တော့အကျင့်ကျင့်တာလားဖေဒီလောက်ကလေးแลမဟ
်မှတ်သားတီလာစင်ကြရမယ်တမာတိရှိရမယ်ဒိဋ္ဌိပြုတ်နားလည်ရမယ်ဒါတွေမပါပဲနဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းဆိုအမှန်တရားမဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာကိုသဘောပေါက်သားကိုကိုတရားပြမစရာဒါတွေပါမပါအကဲခတ်အောင်ကိုကိုကမ္မထမ်းပြမစရာဒီအစင်ပါမပါအကဲခတ်အောင်ရှင်းလိုက်ဒီအစင်မပါဘဲနဲ့လှုပ်လှုပ်နေသမျှတော့လိုသေးတယ်လို့မှတ်မှားတယ်လို့သွားမပြောနဲ့ရှင်းရှင်းလားယေကဲနံပါတ်3ဒါပေမဲ့အရှင်မြတ်နံပါတ်4ကအရှင်မြတ်ကင်ခာဝိတရဏဝိသုဒ္ဓိအကျိုးကမြတ်တော်အကျင့်ကျင့်တာလားဖြတ်ဗါတယ်လေကင်ခာဝိတရဏဝိသုဒ္ဓိပြန်ပြောပါရစေကင်ခာဝိတရဏဝိသုဒ္ဓိအဲ့ဒါကိုမြန်မာလိုပြောရင်တန်တရစင်ကြယ်ပါစေခြင်းအကျိုးကကျင့်တာလားတဲ့ဗါတယ်လေတန်တရစင်ကြယ်ပါစေခြင်းအကျိုးကတန်တရဆိုဝိသိကိစ္စတန်တရဆိုဗါတယ်ဟေဒါကြောင့်မလို့ယောဂီတို့ဝိသိကိစ္စကင်းအောင်ဆိုအကြောင်းတရားပေါ်ညံရှင်းတော့ပါတည်းဝိသိကိစ္စတည်းနေ့တိုင်းအကြောင်းအကျိုးတွေပြဿနာမပေါ်မတင်ဘူးလားကင်ခာဝိတရဏဝိသုဒ္ဓိအတွက်တင်တာဒါကြောင့်ဒီအတွက်တင်တာရှင်းလားဒါဖြင့်အရှင်မြတ်ပဋိစ္စသမုပ္ပါနားမလဲပဲနဲ့တရားအထုတ်လို့မရဘူးလားရတယ်ပဋိစ္စသမုပ္ပါနားမလဲပဲနဲ့ကောနိဗ္ဗာန်ရနိုင်သလားမရနိုင်ဘူးပြက်ပြက်တာတာလုပ်ပါဝါတတမလုပ်ပါနဲ့ရှင်းလို့ရှင်းလားဟေအမှန်တရားကိုယောဂီတို့ပြက်ပြက်သားသားလုပ်ရမယ်ပရိသတ်တို့ကနားမလဲကြက်တလောက်တရားထုတ်နေပါမရပြက်ပြက်ပဲရှင်းရှင်းလားပရိသတ်တို့ကနားမလဲပဲတရားထုတ်လို့မရအောင်လားရဤရတယ်ကုသိုလ်ရမယ်နိဗ္ဗာန်တော့ဘာနားမလဲလို့ပရိသတ်တို့ကနားမလဲပရိသတ်တို့ကဆိုစာအကြောင်းလားခန္ဓာအကြောင်းလားဒါပြောတာပဲဗျရှင်းမလားဟဲ့ကဲကောင်းပြီနောက်တစ်ခုကမက္ခာမက္ခာညာဏတတနာဝိတ္တုတ္တိအကျိုးကအရှင်မြတ်မြတ်တော်အကျင့်ကိုကျင့်တာလားဗျ
Pana cha si dale? Na che. Pana cha le? Na che. Ti tila wi todi. Ni se da. Le. Keng kha wi darana wi todi. Nga. Mega mega ñana dadana wi todi. Solo da ga myama lo pyae. Da di tamatha a myin. Da di vipadana a myin. Sim la he. Tamatha a myin, vipadana a myin. Da ga vipadana me a myin, da ga lokuttara a myin, da ga logi a myin. Da ga mekin 5 ba a myin, da ga mekin 7 ba a myin. Da ga vipadana me a myin, da ga lokuttara me a myin. Da ga pinya, da ga parama. Da ga yauk, da ga na. Da ga achang, da ga ajuk. Da ga asyukan, da ga asyunyan. Elo caca nana gaga nana wiban pancha tidak nyango mega mega nyana datna widodi. Eh dari pada kumat lima pribene lah kan nah kan tidak kan kan sih rema wabi. Ari saya nina atau luar ben ini mah diwa dolar mah mati ulo sombia. Siapa siapa lah eh terbaca ya lah. Ada kuku tiap jari siapa di engari cini cikan ni lomlau melomlau gak kapau. Siapa lagi di engar cikan ni bama ma bawa ni mula jin nama jinnya bersih kuda mahu tu dan nama jira. Siapa lagi alam baca ya lah nama cak apa le? Padi benda nyana datna udori. Pada lah eh padi benda nyana datna udori. Beri beranjak nak datang awal dari nyamalu biawai. Esemnya di kanda kaji ko maunya ya awal. Esemnya mnya tau cincin alap ya. Nai benanya mnya biar. Banyak leh. Nai benanya. Banyak leh. Nyamalu biawai maunya. Nyamalu biawai bale. Yogi ro mnya alau senar biawai. Pipya keligu bapai cincin alap. Eh maunya siapa cincin alap? Songcin alap. Songcin alap. Lucin alap nyangali. Ada ko nai benanya. Udur ini biawai. Pati pada nyana datna widow di nyamnya senjelara. Siapa siapa? Siapa? Di kana goji go yang aw mau aw meluji aw. Sunjana nyangli pola bude. Siapa? Miato cincin ala peyak. Tami lah. Miro siapa ye? Di laut kelile mau bau balu cale dale. Pe cale dale. Penjasi biro? Cajasi bi. Long long lekan di le mau. Long long lemakan di le. Tilau kelil eh, mabah. Penjajah sih bilau. Tit tilau itu di. Ni, tung, le. Kengau itu danau itu di. Nga, mega mega nyana datanau itu di. Chau, peribra nyana datanau itu di. Kene nyana datanau itu di. Kene apa lagi? Nyana datanau itu di. Siemia, siemia aku lu mia doa cengun cina. Menya juga cina lah pia. Oh, nasumi lagi dah. Nyana datna wido za nyami asin chezong di manya me mani ya pyo lo mege nga ba ga ni ban ba le she ba mege nga ba ban ba le ai mege she ba ne phat so mege she ba le pyaung le twa yo oh da ba mo mo dukkha tisa asit ba lo so mya che le chat la phit pye asong go ayung myu la pyu la a da go eta me go widodhi ya de a myat song no asin yak twa bi shin ma la ai manya a chung ga asin mya chin na la phaya da me da no Aduh, si mona si mian ye di laut kelil le, mahu bahu. Jauh balai le, di laut kelil le, mahu bahu. Cita di laut kelil le mahu bahu jauh rabe. Aduh, dua ti naga lah, mana yang bodoh, mana punya yang bodoh juga, tiada atur dulu cuma, huma jauh naga di laut kelil le, mahu bahu. Tapi lu le sura, mana sura galah, mega banyak tak kira tak si mian ye, mana galah tengkaran nedahba si dia, tu lah si biyen. Pibiye, pibiye, tak jauh. Pibi biasa tengkar tahu, ada tengkar tahu sura ni bangal, lemak kamu le. Hoda po, ni bangna mereka dah, ni bangna pelat dah. Araman apa sih, apa sih oleh dua le. Tak jauh. Oh, lupa lu, tiri dah nampak dua le. Biar dua le, nanti men nanti dijin tak boleh tuan sih ubi. Si mana he? Tak jauh dua le, pibi lo, biar. Ni bangga, macam apa biar? Menyangga, pibiye, ni bangga. Tak jauh, macam macam je ada ad dengan dan ni bangga, pibi je ada dengan dah gula macam mana? Tak jauh dengan mana? Nale cuma le nale meh dah, nale kaum mana nale je nale meh. Sulur ada berapa? Macam macam je ada ni bangga, pibi je ada ayau tu gula macam mana? Tapi tu ayau juga, oh lupa lu tiri dah ni, biar tu abi. Tak jauh, tadapan nak hati yo tolong kami sih. Toda bani mereka, mereka banyak tak kira mereka tak kah toda bani tibin, nak kah mati juga. Siapa lagi?
aku belum sini jago tu cuma nengah makalah. Jangan saya lakukan ada yang aduk tera banti. Nada kah dua aduk tiga yang yang nada kah. Nada kah dua aduk tiga yang yang dua. Bodoh bangku, kena kalau di ni dah dua. Ini lo, pali mesti baham mesti. Eh, pocong pocong lu ni dah. Amnya aji memang aji mah. Tengok nasi aku na. Tora bang, kena cinti lu di, saya cinti lu di ni. Arabi, biar orang dora bang lu biar Arabi. Na unga mabiu, da unga mabiu na. Na tan si gun, da tan si gun na. Oh, boros si gun, boros si gun na. Eh, hari kalau memang aji mah amnya aji. Eh, apa le? Kubanya silulah, masilulah he. Oh, di lu kubanya sil de Australia ada kalau mana. Beda ni ayuh sila ni omnya. ใช่มั้ยล่ะใช่มั้ยล่ะใช่มั้ยล่ะมันเนี่ยပြောပါล่ะมันไม่ใช่เอางูตลอดပြောท่าดาหม่องบาไปแล้วตัวตัวละนามัจจีใจตาโอ้หรอล่ะเฮาบาได้อเมตอกันตาญาเมเลยญาลงเลยปกละปกละเนี่ยอะเมยาละอเมชุตัวละนามัจจีสวยเหรอจ่ายตาเนี่ยละเฮ้ๆลาตุ่ยมั้ยตุ่ยมั้ยตุ่ยมั้ยไอ้นามัจจีอ่ะเปียวหุบถิมมาเยอะสอเอ้านะมากงยอตัวจ่ายล่ะเฮ้ถ้าจําไม่รู้อุตตริกะเป็นบาเลยคนน่ะมา ไอ้จ๋าละมาอ๋ออาศิมยะเอ้ยโหดลောက်ကလေးလက်မဟုတ်ပါဗျအရှင်မယားတပည့်တော်မိတာဟိုရွဲ့တော်တော်မထင်နဲ့တော့တပည့်တော်ရွဲ့တော်တော်မထင်နဲ့တဲ့ဟိုအရှင်မယားကိုတပည့်ရွဲ့တော်တော်မထင်နဲ့တဲ့ဟိုအရှင်မယားကိုတပည့်မေးလာတာလေးတဲ့ခုနှစ်ချက်ရှိပြီလေအရှင်မယားဒလောက်ကလေးလက်မဟုတ်ပါဘူးဆိုတော့မှအရှင်မယားကပဲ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 ခြားတော့ဟိုတပည့်တော်ရွဲ့တာမဟုတ်ဘူးနော်တဲ့ရွဲ့တာမဟုတ်ဘူးနော
upadan chauk de nibban a chung nga de ba le he upadan chauk de yo ba le he upadan chauk de nibban a chung nga ba de naw song phit taw bi no da phyin shin mya ha ri tila withoutti tila long chong a ma chin san nga ka nibban yauk chaw ma hout taw la phya nibban yauk chaw chin san na ma ha tila ka ka ma pa hout la phya da da jaw pyan me de lo ma me tin ma na tu me bya sin au da jaw pyan ke kruwa yi tari poudra de shin mya ne tibi daw ka ni ko le hout ba de de อ่ะน่ะป้าได้ပြောနေကြတော့မှန်တာပေါ့ဗျာတဲ့ဒါပေမဲ့တဲ့မိုးကချုပ်ပြီးတဲ့အဲ့တော့အရှင်များကြီးတော့တာဝတိမျိုးလည်းပြန်ရအောင်မယ်ကြောင်းတော့လည်းပြန်အောင်မယ်မိုးကလည်းချုပ်ပြီးတဲ့အရှင်များနောက်တကြောပြန်မေးချင်တာကိုတော့မနေ့ပြန်ကြတော့မေးကြတာပေါ့ဗျာတဲ့ဟုတ်လားနော်ဒါဆိုနောက်တပွဲကလည်းရှိသေးတယ်တဲ့ဟုတ်လားဟုတ်လားနော်အဲ့တော့သူကတကြောပြန်ရှင်းပြအောင်မှာအဲ့ပြီးတော့မှဝိတ္တုတိခုနပ
နာကြတော့ကဲနိုင်စီပြီးတော့ကြအောင်ဆိုဗျာ